Naphanjile undihlazile kanjani mntakasisi? Thetha nantsi ividiyo, thetha. Ndifuna ukuxolisa emarasteni onke. Heyi, mntakasisi. Amarasta asempezo, ooBhengude Hayi uyandenza. nakwiRastafanism iyonke. Ngale nto yam ividiyo ngathi kuthiwa bezitrenda, ngathi kuthiwa ndiyarhaneleka. Suthi uyarhaneleka Phantshile, uyenzile le nto. Thetha kakuhle fondini. Tyhi. Le vidiyo kuthiwa mna benke ndabodwa bepatroli ngathi bayandityhola kwinto yo. Awutyholo Phantshile, uyakwazi uthetha kakuhle? Thetha kakuhle apha. Thetha kaloku, thetha. So ndifuna uxolisa emarasteni ndithi ndiza yenza into efanelekileyo because ngoku uzawuba kwingqungquthela apho ubhuti uzawuncokola namarasta asempezo. Sesincokole. Kuza kwenzeka ntoni Phantshile pha? Ungathi ubhuti uncokole namarasta asempezo uba bacinga ngoba bazawuhlamba ngalaa mini. Heyi, thetha Phantshile, siza kuzenza ntoni isiphengwelo sakho? Thetha. Bathi bazawuzama uba bancokole phana mhlawumbi isiphengwelo. Heyi, sizawuxutha isiphengwelo Phantshile itsho. Uxutha isiphengwelo sam. Ya. So ndizawukhupha. Emva koko? Ndizayikhupha yini ubhuti weniyandixaxamisa kaloku. Phantshile kaloku awuzithetha ezinto, funeka uxovile Phantshile, kutyiwe izonka. Ndizazikhupha i-10 kg zeflawa Ewe. ndixove, ndithenge nento yomoisturize isifuba endlini. Kakuhle mntakasisi, ewe. Ke okandixolele ke naphinde andinike isiphengwelo, ndiyazi ke izawubona kuyo. Isiphengwelo santoni? Phantshile uyagwetywa wena, isifayinali mntakasisi. Bam.